Forseti Rússlands hvatti úkraínska hermenn til valdaráns þegar hann ávarpaði öryggisráðið í dag. Árásir Rússa verða sífellt víðtækari og Úkraínumenn biðla til Vesturlanda aðstoð. Íslendingur í austurhluta Úkraínu býr sig undir komu innrásarhers Rússa. Hann hefur safnað vistum, vatni og hlýjum fötum í neðanjarðarbyrgi. Öllum sóttvarnar og samkomutakmörkunum var aflétt í dag, bæði innanlands og á landamærum, barir og skemmtistaðir mega hafa opið fram á nótt. Á sama tíma var Landspítali færður á neyðarstig. Stálgrinda hús í Hafnarfirði eyðilagðist í óveðrinu í dag. Þetta er einn kaldasti og vindasamasti febrúarmánuður á sunnan og vestanverðu landinu í mörg ár. Dómsmálaráðherra segir mikinn skorta og lögreglumönnum hugsanlega hafi ekki verið skynsamlegt að stytta vinnuviku þeirra. Fjölga á lögreglun nemum helming. Gott kvöld, forseti Rússlands. Hvatti í dag úkraínska hermenn til að taka völdin í sínar eigin hendur og kallaði valdhafa í Úkraínu nýnasista. Árásir Rússa og Úkraínu hafa farið harðnandi, sérstaklega við höfuðborgina Kænugarð. Það voru ekki bara loftvarnaflautur sem vöktu íbúa Kænugarðs í morgun heldur einnig sprengingar. Þessi íbúðablokki í úthverfi Kænugarðs varð fyrir sprengjum í gær. Engin fórst en nokkrir slösuðust. Выгодные точки, чтобы увидеть, как вот все окна складываются внутрь отсюда и оттуда. Rússneski herinn hefur nú sótt inn í úthverfi Kænugarðs og Úkraínumenn hafa sent herlið til að verja borgina. Óbreyttir borgarar flýja í stórum stíl, margir til nágrannalandanna Ungverjalands og Póllands. Árásir Rússa á Úkraínu hafa verið býsna umfangsmiklar. Þeir sækja í raun inn í landið úr þremur áttum. Úr norðri í gegnum Senkivka þar sem landamæri Rússlands, Hvítarússlands og Úkraínu mætast og svo frá Hvítarússlandi í gegnum Tjernobyl. Úr austri í gegnum Luhansk og Donetsk sem á valdi aðskilnaðar sinna en einnig norðar þar sem næststærsta borgin Kharkiv og úr suðri frá Krímskaga þar sem borginar Tjongar og Novo Alexeyevka hafa verið herteknar auk þess sem barist hefur verið í Odessa. Í heild hafa árásir Rússa í Úkraínu náð yfir flesta landshluta, en árásirnar hafa fæst sérstaklega í aukana nærri höfuðborginni Kænugarði. Rússar hafa alltaf sagt að ekki stæði til að hernema Úkraínu, en forseti Rússlands talaði þó í þá átt, þegar hann í ávarpi í öryggisráði Sameinuðu þjóðanna komið áskorun til úkraínskra hermana. Не позволяйте неонацистам и бендеровцам использовать ваших детей, ваших жен и стариков в качестве живого щита. Берите власть в свои руки. Похоже, нам с вами будет легче договориться, чем с этой шайкой наркоманов и неонацистов, которая засела в Киеве и взяла в заложники весь украинский народ. Á sama tíma ávarpaði forseti Úkraínu evrópskan almenning. Вимагайте також від своїх урядів, щоб Україна отримала більше. Більше фінансової, більше військової допомоги, бо ця допомога – це допомога вам, допомога Європі. Þessi aðstoð enn sem komið aðeins í formi viðskiptaþingana og annarra aðgerða. Til dæmis var úrslitaleikur meistaradeildar Evrópu í fótbolta færður frá Sankti Pétursborg og þá hafa Rússar verið reknir úr söngvakeppni evrópskra sjónvarpsstöðva. Hallgrímur, hafa borist fregnir af miklu flótta fólks frá Úkraínu. Hversu margir eru þetta? Ja, Sameinuðu þjóðirnar eða flóttamannahjálp Sameinuðu þjóðanna upplýsti í dag að þetta væru að minnsta kosti 48.000 sem hefðu flúið frá Úkraínu þang frá því að árásirnar hófust og þetta og þá eru ótalið það fólk sem hefur flúið heimili sína nær ennþá inn í Úkraínu og þetta hefur fólk hefur flúið til nágrannalanda eins og Moldóvu í norðri og Póllands og Ungverjalands í vestri og þessi tala þetta tala sem áreiðanlega eftir að hækka en þetta hefur gert það að verkum að það var miklar bílalestir mikil bílaumferð verið út úr borgum landsins og til dæmis höfuðborginni Kænugarði Og í þessari þeirri bílalest hafa fréttamaður og tökumaður okkar Ingólfur Bjarni Sigfússon og Ingvar Haukur Guðmundsson verið í dag og þeir náðu að senda okkur myndskeið af því. Ferðin út úr Kænugarði sækist hægt. Það raunveru allt fast, það veit enginn hvort leiðin örugg og hér við verslunum miðstöðir og úkraínskur gerhermenn eða líklega sjálfbúðaliðar sem nú hafa verið kallað til starfa
að búa sig til þess að fara hér til þess að mæta rússum sem þó eru komnir inn í borgina og það fer ekki fram hjá okkur. Það samfelldur sprengjugnýr, það eru hörð átök, ekki langt frá. Svo sést þá hreyfist umferðin ekki hratt frekar en fyrir í dag og það blasir fyrir nokkur hundruð kílómetra akstur fyrir flesta þessara bílstjóra í átt að borg það sem hægt að segja sér tiltölulega öruggt ástand hér í Úkraínu. En strax hér við út mörk Kænugarðs ástandið allt annað en það var bara aðeins innan. Inn í borg hríðversnar ástandið núna, það barist bókstala á götuhornið þar sem við stóðum fyrir nokkrum klukkutímum. Rússneskir bardagamenn eru komnir inn í borgina, Úkraínumenn taka harkalega á móti. Það vissulega skriðdrekar ekki langt hérna undan. En strax hér ástandið allt annað. Já, og þetta var fyrir dag við með Ingvar Bjarna í símanum, netsambandi lélegt þar sem að hann og Ingvar Haukur eru. Hvar eru þið nákvæmlega núna, Ingvar? Alltaf við séum ekki komnir svona 130 km frá Kænugarði frá því við lögðum að stað klukkan 6 í morgun að íslenskum tíma. Þetta sækist frekar hægt leiðin til í víð þangað sem við förum að öllum líkindum, ef við komast alla leið, rúmur 400 km í viðbót. Bílaröðum sem við situm fastir í nær raun voru svo langt sem augað eigir í báða aráttir einhverja kílómetra, líklega 10 kílómetra á undan okkur og langleiðina inn í Kænugarð fyrir aftan okkur vegna þess að fólk reynir allt hvað það getur til þess að komast þaðan. Ástandið í borginni ekki gott og þó við Ingvar Haukur séum óskup fegnir og hinir Íslendingarnir sem eru með okkur í för að vera að komast úr borginni, þá eru við á leiðinni heim til okkar og það fer ekkert að milli mála af hinir sem eru hér í rauðinni þegar maður horfir á það fólk og fylgist með því þar sem við náum að stoppa. Að það ekki á leið, ekki á sömu leið, það á leiðinni heima frá sér. Það hendi börnunum og kyssunni og einhverjum lausumönnum í bílinn og laða það og veit ekki hvenær það kemur tilbaka eða hvað blasir við þegar það dagur rennur upp. Hafið orðið, varum við átök í dag á leiðinni? Ekki í raunum verið svo mikið eftir að við komum út úr borginni. Þetta var sannar sagna svolítið skuggalegt á tímabili. Það sem við vorum að senda þessi myndskeið frá okkur með og vorum við að komast út úr sjálfri borginni. Það voru orustu þóttir sem flugu yfir, það heyrðist nokkuð samfelldur sprengjugnýr dágóða stund, loftvarnaflautuna blésu og það voru flutningar stóra hergagna fram hjá okkur. Eftir því sem að við svona fjarlægjumst borginna er meiri ró yfirstöku, stöku skriðdreki í vegakantinum eða þvota á yfirferð. Og við erum tæknilega séð ekki komnir út af því svæði sem að kannski hægt á að rússar alltaf láta til sín taka á. En þó, athyglin ferri að virðist fyrst og fremst beinast að því að hertaka Kænugarð og ná og ráða mönnum þar eins og Putin auglisti svo augljóslega eftir. Ingólfur Bjarni og Ingvar Haukur, kærar þakkir fyrir þetta beint frá Úkraínu og við vonumst til þess að heyra meira í ykkur seinna í kvöld, kannski í tíu fréttum útvarpsins. Og við höldum okkur í Úkraínu því að Íslendingu sem búsettur í Zaporozhye í austurhluta Úkraínu býr sig undir komu innrásar hersrússa. Hann hefur safnað vistum og hyggst halda til í neðanjarðarbyrgi þegar ráðist verður inn í borgina. Karl Þormóðsson býr ásamt úkraínskri eiginkonu sinni í austurhluta landsins. Á meðan innrásarherinn færist nær borginni búa þau sig undir það versta. Við erum búin að byrgja okkur upp að matvælum og vatni og setja niður í kjallara hjá okkur og hérna fatnað og annars slíkt sem að halda okkur hita og ef við þurfum að fara niður. Hérna sem sagt er inngangurinn þarna niður í kjallara. Svo helviti dunkur hérna. Og erum við með hérna sem sagt niður söðu vörur sem að konan er búin að vera með í árinn og Og þetta nú svona það sem við komum til með að hérna, þetta ekki beysið en þetta væntanlega heldur. Hann segir þau undir það búin að vera í byrginu í einhverja daga ef þarf. Er það fari yfir hérna í þessu héraði og nágranna hér á honum þá hafa þið nú mætt lítilli sem einhverju mótspyrnu. En mér sýlst að það nú að reyna að verja þessa borg eitthvað. Eru þið óttaslegin næstu sólarhringa? Það er bara það.
En svona, já, við svona vonum nú náttúrulega að gangi fljótt yfir hérna. Karl segir að Úkraínumenn sigri ekki í þessu stríði og því sé aðeins ein augljós lausn. Mín skoðun svo að ríkisstjórn Úkraínu ætti að segja af sér umsvefa lausn og leifa Rússum að yfirtaka þetta þannig að það endar aldrei öðruvís. Og þá hinga heim. Stálgrindahús í Hafnarfirði splundraðist í óveðrinu sem gekk yfir landið í dag. Björgunarsveitir sinntu meir en 100 útköllum og enn einu sinni var helliseiðinni lokað. Þetta eitt kaldasti og vindasamasti febrúar í mörg ár. Appelsínugul viðvörun tók gildi á sunnan og vestanverðu landinu í dag með miklu hvassviðri, rigningu og leysingum. Þessar myndir voru teknar í Hafnarfirði síðdegis. Mörg útköll björgunarsveitana voru einmitt þar. Það algjörlega glórulaust veður hérna við Dofravelli í Hafnarfirði. Hér hafa tvö hús stórskemmst. Þakið á þessu húsi farið að flettast af og það lítið eftir annað en stálgrindin af þessu húsi og brakið að því dreifist hér stórt svæði í kringum það. Hér sést í öryggismyndavél hvernig húsið splundraðist í óveðrinu. Lögreglan lokaði fyrir umferðum svæðið og áfram héldu útköllin. Við erum einnig í loftræstiklefa í Hraunvallaskóla í Hafnarfirði. Hvert er verkefnið hér? Verkefnið hér rifinn þakdúkur upp á skólanum. Það bara í mestu kviðanum hefur dúkar verið að fara hérna út allt. Og eina sem við getum gert í stöðinu að skera dúkinn og bjarga því sem að fíkur ekki yfir á næstu húsinu. Eldingar slógu út rafmagni á höfuðborgarsvæðinu síðdegis með truflunum á heitu vatni og umferðarljósum. Bálkvast var á Vesturlandi og hættulegt að vera á ferð. Grjót feyktist upp úr fjörunni neðan við lögreglustöðina í Borgarnesi og braut rúðu á annari hæð. Holtavörðu heiði og Hafnarfjalli var lokað fyrirpart dags. Undir Hafnarfjalli slógu kviður upp í 56 metra á sekundu. Þetta búin að vera hörku vetur á sunnanverðu og vestanverðu landinu. Veginum Hellisheiði hefur verið lokað 12 sinnum í febrúar. Frá 1. janúar til 15. febrúar þjónustaði vegagerðin samtals 640.000 kilometra í vetrarþjónustu. Á sama tíma í fyrra var heildarvegalengdin 374.000 kilometrar. Í þessum mánuði hefur verið brjálað að gera í snjómokstri í Reykjavík. Mjög gróft áætlað kostnaður við vetrarþjónustu þar, 250 til 350 milljónir þar sem af er ári, en síðustu vetur hefur þessi tala verið í kringum 100 til 150 milljónir. Þetta búið að vera frekar langur tími núna og í raunni hefur febrúar í heilsinni verið frekar kaldur og það þarf að leita alveg aftur 20 ár til þess að finna jafn kaldan febrúarmánuð. Og óveðurslæðirnar hafa komið á færibandi þar sem af er mánuði með mörg 100 milljóna króna fóktjóni, truflunum á skólahaldi og samgöngum, gular, appelsínugular og tvívegis rauðar viðvaranir í febrúar. Er þetta ekki búin að vera frekar harður vetur á sunnan og vestanverðu landinu? Jú, það má alveg segja það. Það má til dæmis nefna að núna í janúar og febrúar þá höfum við vara við jafnmörgum viðburðum eða nánast jafnmörgum viðburðum og allt árið í fyrra. Dómsmálaráðherrann tekur undir áhyggjur af manneklu í lögreglunni og segir að lögreglunemum verði fjölgað helming í haust. Hann segir að efasemdir séu að stytting vinnuvíku lögreglumanna hafi verið skynsamleg. Kastljós fjallaði í vikunum manneklu í lögreglunni og meðal fangavarða og tollvarða. Því fylgi mikið álag sem sé ógn við öryggi, starfsmanna og almennings. Dómsmálaráðherra hélt fund með öllum lögreglustjórum á landinu í gærum þessa stöðu. Hann segir öryggi sé tryggt en engu að síður mikilvægt að gera úrbætur. Það þegar búið að gera ráðstafana til þess að háskólan Akureyri sem mennta lögreglumenn muni tvöfalda nemendafjölda frá og með næsta hausti og þetta tekur smá tíma að vinna okkur inn í það að vera með menntaða lögreglumenn. Það líka skortur á menntuðum lögreglumennum hjá mörgum embættum út á landi. Starfshópur sé að skoða hvernig hægt að færa til verkefni til að nýta sem best þá sem eru að störfum. Samhliða þessu möguleiki að við getum fært til eitthvað af stöðum út á landsbyggðina styrkt þar með þessir veikari lögreglulið okkar. Eins er mikilvægt að styrkja rannsóknir og saksókn á kynferðisbrotum og skipulagðri brotastarfsemi. Jón bindur vonir við að fjölgun lögreglunema muni til lengri tíma að leysa vandann. Við tökum engan beint út úr skóla eða beint á götunni til að sinna svona sérhæfðum verkefnum. Sérhæfingin að aukast í öllu starfi lögreglunar. Jón segir að gert sér að fyrir auknu fjármagni í fjármálaáætlun sem afgreitt verður á Alþingi í vor. Þá þurfi mögulega að endurskoða styttingu vinnuvikunar.
Það þarf að skoða og það hafa verið miklar efasemdir einmitt í á þessum vettvangi það hvort að stytting vinnuvikunnar hafi verið skynsamleg ráðstöfun. Við verðum að skoða það hvernig úr því vinnst en það gerir auknar kröfur á okkur í mannafla, það alveg ljóst. Öllum sóttvarnar og samkomutakmörkunum vegna COVID hefur verið aflétt. Þetta í fyrsta sinn frá því að faraldurinn hófst sem engar sóttvarnareglur gilda en alls ekki í fyrsta sinn sem að þjóðin hefur fagnað afnámi samkomutakmarkana og mögulegum endalokum faraldursins. Fyrstu samkomutakmarkanirna voru kynntar 13. mars 2020. Það miðuðust við 100 manns. Reglurnar hafa tekið ófáum breytingum síðan, ýmist verið hertar eða losaðar á víxl. 24. mars 2020 voru mörkin sett við 20 manns, 4. maí voru reglurnar rýmkaðar í 50 manns, 25. maí úr 50 í 200 og þjóðin fagnaði því að síðasti upplýsingafundur almannavarna fór fram. Og starfsfólk hússins fagnaði áfanganum við forsöng þríeykisins með gömlu lagi sem gengið hefur í endur nýjum lífdaga í kófinu. Og gámarnir sem hýstu fundina voru teknir niður. Brottkvarf þeirra markar ákveðin kaflaskil í sögu koronaveiru faraldursins á Íslandi. Já, eða kannski sögulok. En svo var nú aldeilis ekki. Eftir að smit fór að berast til landsins erlendis frá voru aftur 100 manna samkomutakmarkanir í lok júlí. 14. ágúst var fyrst tekin upp grímuskyld á Íslandi og í september var aftur rýmkað í 200. Mánuði síðar var aftur 20 manna hámark. Og í lok október fór það niður í 10 manns. 13. janúar 2021 var rýmkaði 20 manns, svo 50, en síðan aftur 10. Svo var aftur rýmkaði 20, svo 300 og 27. júní voru allar samkomin takmarkanir innanlands feltir úr gildi. Reglur sóttkví og einangrun gildu þó enn. Við erum öll svo spennt að geta lifað okkar eðlilega lífi aftur, að mega heilsast og knúsa og faðma og allar aðrar fórnir sem við höfum fært undanfarna mánuði heyra nú sögunni til. Og fólk ekki sloppið út úr þessu, þetta ekki alveg búið. Því miður reyndist hans sannspár. Mánuði seinna kom delta afbrigði til landsins og 200 manna samkomutakmarkanir og grímuskylda tekin upp á ný. Eftir mánuði var aftur slakað í 500 og 20. október í 2000 manns og grímuskyldu aflétt. 7. nóvember aftur grímuskylda, 10. 500 manns. Þremur dögum síðar máttu bara 50 koma saman. Og Þorláksmessu fækkaði enn, niður í 20 og 15. janúar bara 10, svo 50, 200 og í dag aflétting allra takmarkana innanlands og á landamærum. Is it over? Er það satt? Er þetta loksins búið? Ég held að sé ekki tímabært að vera auðlýsa jarðaför á þessari stundu. Nei, kannski ekki mögulegum endalokum faraldursins. Verðum væntanlega fagnað í víða og Alma Ómarsdóttir er komin niður í bæ Reykjavík, Alma. Já, það greinilega verið að fagna hér þar sem að núna mega skemmtistaðir hafa opið lengur aldrei en hafa mátt í næstum 2 ár. Já, Georg, hvernig tilfinningin? Það bara frábært, þetta bara eins og sé opnað upp á nýtt og fólk glaðir og skemmtilegt að hafa verið opið aftur. Og hvað þýðir þetta fyrir reksturinn? Það bara kemur ljós, en það bara þýðir fyrir okkur allan að ljós framtíð, þú veist, og við erum að vona að þetta fer aftur á stað eins og var í gamla daga og gengur bara gekkir vel. Og lopið á ykkur fram á nótt? Já, það verður part í kvöld. Ég fín alveg á fólk núna af allir þessum við stuði, en ég held að það verður frábært kvöld. Einmitt, takk fyrir þetta Georg. Stelpur, þið eru bara mættar á barinn. Hvernig tilfinningin? Hvað segirðu? Hvernig stemmingin? Gífurleg stemning. Loksins fær maður að mæta á barinn. Og þú, ertu búin að vera að bíða lengi eftir þessu? Mjög lengi. Loksins. Ætlið að djama fram á nótt? Það spurning. Kannski. Sjá hvernig það fer. Eru bara góða skemmtir stelpur. En það eru ekki allir jafn hoppandi kátir yfir því að opnunartími skemmtistaða skuli vera lengdur. Starfandi forstjóri Landspítalans hefur áhyggjur því að þetta kunni hafa neikvæð áhrif á álag á bráðamóttökunni. Já, það nú yfirleitt alltaf þegar einhvers konar hátíður í gangi þá verður nú meira álag á bráðamóttökunni. Það bara eðli málsins samkvæmt, það ákveðin áhættuhegðun og já, við höfum áhyggjur á því. Já, það hefur verið að aflétta öllum samkomutakmörkunum í samfélaginu en á sama tíma spítalinn færður á neyðarstig. Já, hvers vegna?
Já, það er von og spyrir. Það nú bara þannig að sjúklingum með COVID á Landspítala, þeim fer fjölgandi. Þeir voru 51 í morgun og nokkrir sem á bráðamóttökunni einmitt með COVID og það nú þannig að COVID gerir nú fátt betra, sérstaklega ef að þú ert með undirliggjandi sjúkdóma, að þá getur nú ýmislegt gerst. Það að færa spítalana neyðastig segir eiginlega raun og veru að við þurfum utan að koma til bjargir. Mennta- og barnamálaráðuneytið hefur fallið frá málarekstri gegn Hafdísi Helgu Ólafsdóttur og greiðir henni 2,3 milljónir í miskabætur auk málskostnaðar. Hafdís kærði ráðningu í stöðuráðuneytisstjóra í mennta- og menningamálaráðuneytið í ráðuneytinu árið 2019 til kærunefndar jafnréttismála. Nefndin úrskurðaði henni í hag. Lilja Alfreðsdóttir, þáverandi menntamálaráðherra, skaut niðurstöðun til Héraðsdóms Reykjavíkur sem úrskurðaði Hafdísi í hag. Lilja á fríða til landsréttar, en nú hefur ráðuneytið fallið frá þeirri málsókn. Einn ástsælasti textahöfundur landsins, Þorsteinn Eggertsson, á afmæli í dag. Hann áttræður og heldur meðal annars upp á daginn í salnum í Kópavogi þar sem að lög með textum hans verða flutt í kvöld. Hjördís Rut Sigurjónsdóttir í salnum ásamt afmælisbarninu. Ekki að fara að styttast í að fjörið hefjist? Jú, það styttist í að tónleikarnir hefjist en ásamt Þorsteini hér með mér Heiða Ólafsdóttir söngkona en hún og Matti Matt ætla að flytja texta Þorsteins ásamt hljómsveit hér í kvöld eða þetta gríðalegt magna textum sem hann Þorsteinn hefur samið. Hvernig gekk að velja lögin fyrir sjóið? Úff, það var bara mjög erfitt, það var eins og að gera upp á milli barna eða barnana hans, öllu heldur, 700 útgefni textar. Við náðum að koma þessu niður í cirka 20, en ég hugsa að við verðum bara að halda tónleika röð, sko, af því að þetta eru allt saman orð sem við öll þekkjum, öll þjóðin, þannig að þetta er bara ótrúlega skemmtilegt. Þorsteinn, til hamingju með afmæli. Já, takk fyrir það. Þú ætlar að vera þáttakandi í sýningunni og segja gestunum sögurnar á bakvið textana. Áttu smá dæmi fyrir mig? Já, ég ætla bara að setja hérna slagur eins og vinnulega og segja frá til dæmis texta sem ég samdi 68. Fékk plötu sem ég aldrei séð að heyrt með lagi sem hét Think með Aretha Franklin. Og svo sem kom með þessa plötu, hann... Ég sagði hann, ég þekki þetta lag ekki. Ég var gera hann, að ég vildi fá testan strax. Ef við fá hann að testa strax, þá var ég að fá eitthvað nesti til þess að hitta mig upp. Þannig hann leit mig að fá flösku af viski og ég byrjaði að skrifa hlusta aftur og aftur á lagið og það endaði með því að lagið, eða það sé að textin var tilbúin akkurat á sama tíma og flaskan var tóm. Við ljúkum þessu sögudæmi með smá textadæmi. Leynist þér að hlusta á nöldur fátækt og bú á alla glangur sveifa sína rúnar jú og ef að þú vil standa á Úr salnum í Gufunesið í Reykjavík því þar Guðrún Sóley og hún ætlar að segja okkur hvað verður í Kastljósum í kvöld og af hverju eru þið þarna? Nú, við kallum svona viljum helst vera þessum Hann svo sannarlega ríkjandi hér í Gufunesinu í kvöld þar sem fyrri undankeppni söngvakeppninar fer fram á morgun. Við ætlum að taka púlsin á því og svo ætlum við að kynnast Sverri Guðnasinni stórstjörnu sem hóf leikaraferlinn í Svíþjóð og gera það nú gott í Hollywood. Og síðan ætlum við að tilkynna úrslit í æsispennandi keppni hvaða sána í sundlögum Reykjavíkur sú besta. Smekkfullt Kastljós framundan. Já. Kæra þakki fyrir það Guðrún Sóley og við ætlum að segja ykkur frá veður horfum. Það verður sunnan og suðvestan átt á morgun víða 8 til 15 metrar á sekúndu, heldur skára en hefur verið. Og slittu él eða él bjart með köflum norðaustan til. Það heldur kólnandi í vægt frost annað kvöld. Birta Líf Kristinsdóttir veðurfræðingur, hún fer nánar yfir þetta þegar Helga Margrét Höskuldsdóttir hefur sagt okkur íþróttafréttir. Tryggvi Snær Hlynarsson spilaði frábærlega þegar Ísland vann Ítalíu í tvíframlengdum leik í gærkvöld. Liðið nú í öðru sæti undanriðilsins í undankeppni HM. Úrslit meistaradeildar Evrópu hafa verið færð frá Rússlandi til Frakklands vegna innrásar Rússa í Úkraínu. Þá ákvað stjórn Formúlu 1 að aflýsa Rússlandskappakstrenum sem átti að fara fram í haust. Í dag var svo dregið í undanúrslit bikarkeppni karla og kvenna í handbolta. Og þá eru helstu fréttirnar hjá okkur í kvöld.
Forseti Rússlands hvatti ukrainska hermenn til valdaráns þegar hann ávarpaði öryggisráð Rússlands í dag. Árásir Rússa verða sífellt víðtækari, Úkraínumenn biðla til Vesturlanda aðstoð. Íslendingur í austurhluta Úkraínu býr sig undir komu innrásarhers og Rússlands hefur safnað vistum, vatni og hlýjum fötum í Neðanjarðarbyrgi. Öllum sóttvarnar og samkomutakmörkunum var aflétt í dag, bæði innanlands og á landamærunum og sama tíma var Landspítali farður á neyðarstig. Stálgrindahús í Hafnarfirði eyðilagðist í óveðrun í dag. Þetta einn kaldasti og vindasamasti febrúarmánuðurinn og sunnan og vestanverðu landinu í mörg ár. Næstu fréttir eru í útvarpinu í kvöld. Þessum fréttatíma er lokið. Njótið helgarinnar og verðið sæl.